Ibaba sa salamat sa Ayuda. si hinabang di. Okay, so ibaba ang kamay. Sino gusto manood ng magic? Magic show, sino gusto? Okay, alam ko, excited yung mga kids sa magic show. Okay, so bago yung magic, okay, so lahat mga kids, okay, so may tanong muna si Kuya Cloud. So sino mag-birthday ngayon? Whose birthday today? Lakasan. Okay, gusto ko lang mga kids, my energy. Okay? So isa pa, whose birthday today? Sino mag-birthday ngayon? Si Arella. Okay, ilang taon na si Baby Arella? 1 year old. Okay, so lahat mga kids, so hi! Okay, gusto ko may energy. Okay, mas malakas pa. Hi! Ayan, isa pa. Hi! Hello! Hep hep! Louder, hep hep! Okay, that is good. All the time? That is good. Ayun, so sa bisita ni Ayun, okay, masakit. Palakpakan mo na nating birthday family. Okay, kids, everybody. Check, check. Okay, cameras, palakpak! Ayun. Okay, so manu sir. Okay, so magandang hapon po. Okay, so by this time, so before we... Good health and permanente sa iyahang, sa iyahang tibok family, and then long life. Happy birthday! Oh, anak ko naglaway. Inoon ko na puno na yung glaway ni Celebrant. Okay, so thank you so much. Pangalan? Ashley, ikaw? Aljun. Aljun, ikaw? Ashley Gula. Okay. Kanina po anak. Isa ni anak ma'am. Marites kayo mong anak ma'am. Ikaw kuya, pangalan ni mo kuya, what is your name? Yanin sila kaniya. Ikaw, pangalan? Ginger. Ginger, ikaw? Na-mute naman yung bataan eh. Ikaw, pangalan? Nathaniel, ikaw? James, ikaw? Charlene. Charlene, ikaw? Cincin. Unsa? Baktin, unsa? Chinchin, ikaw? Shane, ikaw? Guda, ikaw? Charmin, ayaw ko kain mo manghod. Ikaw, pangalan? Unsa? Ibante, unsa? Ano tali? Sukot ha? Sukot ka wala? Wala. Ikaw, pangalan? Stephen, ikaw? Lucy! Unsa? Lucy? Ikaw, Lucy? Pangalan? Jael, ikaw? Unsa? Okay, ikaw sa iyong pangalan? Jael. Kuya Jael, so may tanong si Kuya Cloud. Kinsay mo kauban ni Adto Dri? Sino kasama mo pumunta dito? Si. Kinsay mo kauban ni Adto Dri? Si? Kay kauban? Kinsay mo kauban ni Adto Dri? Si? Nag-aasa ni? Okay ma'am, ano po ni ma'am, Baby Arella? Bisita lang? Igunsa ni Arella ma'am, si Kuya. Churchmate. Okay. So mamaliw sa ko ng mga bata. Kisa may mga tag-iyan eh. Basing matrasan ako ma, makasala ko. Mamaliw sa ko. Okay. Louder, chocolate. Okay, so isa-isahin ko kayo. Chocolate. Gusto ko malakas yung boses. Pag mahina yung boses, ma-out. Chocolate. Very good. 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 Chocolate. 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 Very good. Chocolate. Chocolate. Very good. Okay. Kisa mong kauban ni Adto Dri kuya? Si nanay si tatay. Ganun naaman ka Dri karon kay naay. Asay. Naay birthday. Pag naay birthday, usay na naay. Litson. Okay. Maliban sa kaon, unsa pay na naay? Bring house. Bring house. Gusto ng anak ko, bring house mo. Pamayo ka sa mga papa ni. Dahil yung silupin, laro na kayo.
Ikaw, ayaw pa unay mo kuko. Mahurot yung ngipon. Chocolate. Very good. Chocolate. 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 Very good. Okay. So kids, listen. Okay, makinig kayo lang. Ayun. Okay, and now, Erokoy. Isa-isahin ko naman kayo. Cholokoy. Very good. Cholokoy. Cholokoy. Cholokoy, ha? Okay, di po ni Cholokoy. Okay, ikaw. Cholokoy. Very good. Cholokoy. Cholokoy. Cholokoy, ha? Bawat Cholokoy. Ikaw. Cholokoy. Gusto ang tingog. Pag hina yung tingog, iaw. Cholokoy. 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 Ikaw. Cholokoy. Cholokoy pa nakakna na ka. Ikaw. Cholokoy. Cholokoy. Very good. Cholokoy. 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 Ikaw. Cholokoy. Cholokoy. Maaw ka mamaya. Okay, ikaw. Cholokoy. Very good. Cholokoy. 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 Okay, di ko di okay, ha? Isurkat na nimo ikaw. Cholokoy. Very good. Cholokoy. Cholokoy. Ikaw. Cholokoy. Very good. Cholokoy. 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 Very good. Okay, kids, listen to Cholokoy. Okay, anong late? Cholokoy. Very good. Galing. Ikaw. Chocolate. Cholokoy. Cholokoy. Lingkod na rin ka. Choloket. Lingkod. Lingkod. Out ka. Cholokoy. Very good. Ikaw, Barko. Tarunga. Chocolate. Cholokoy. Very good. Ikaw. Ana, lingkod rin. Choloket. Out ka. Chocolate. Cholokoy. Very good. Cholokoy. Very good. Ikaw. Very good. Ikaw. Ikaw. Cholokoy. Very good. Ikaw. Ikaw. Very good. Ikaw. Very good. Ikaw nga kuya ha. Ready na ka di pa. Kusga. Ready na di pa. Ready na. Okay. So, chocolate. Cholokoy. Isa paglahan ko ng chance. Paglahan ka ng chance. Ready. And go. Chocolate. Cholokoy. Tama, mali. Tama o mali? Mali ka ka. Sige, tama ka. Okay, ikaw kuya. Tarunga ha. Okay, chocolate. Cholokoy. Nagbago naman doon. Ikaw, chocolate. Cholokoy. Tapos na, ikaw. Ayan, ikaw na yung kukukin. Mahurot yung ngipon. Chocolate. Cholokoy. Very good. Ikaw. Chocolate. Out. Lingkod. Ikaw, tarungan kuya. Ready, go! Very good. Ikaw, pusta tingog. Ready, go! Kaduha, 2 times. Ready, and go! Okay, out, sayang. Okay, ikaw. Dito, sige. Out kayo lahat. Pag hindi mo at to drink. Okay, ikaw natin. Dalawa. Chocolate, cholokoy, chocolate, cholokoy. Ready? Go! Very good. Ikaw. Very good. Ikaw. Very good. Nakaligtas. Ikaw. Dalawa. Ready? Go! Chocolate out! Out ka! Okay, ikaw, dalawa. Tarunga, Barko. Ready? Go! Very good. Ikaw, dalawa. Ready? Go! Choloket! Lingkod na choloket! Ikaw, dalawa ate ha. Kusda tino. Ready? Go! Very good. Ikaw, kaduha kuya ha. Kaduha na. Chocolate, cholokoy, chocolate, cholokoy. Kaduha ha. Ready? Go! Tama, mali! Tama, nagpulok na dyan ka. Ikaw, mali.
Kaduha kuya ha. Ready, go! Ayaw ko gitika. Kaduha kuya. Ready, go! Tama, mali! Oh, grupo ka, bot-buot. Ikaw, kaduha. Ready, go! Okay, ikaw, last na. Kaduha kuya, kaduha. Chocolate, cholokoy, chocolate, cholokoy. Ready, go! Chocolate, cholokoy. Chocolate, cholokoy. Okay, claim your prize. Okay, oh wait lang ha, ayaw sa lakaw. Mag-thank you muna kay Baby Adela. Okay, wait ka na. Ups, up. Wait ha, wala sa'yo mula ka. Mag-thank you, magpasalamat sa kay Baby Arela. Dalawa na lang yung ulan. Isa-isa mo. Oh, wait lang, wala pa. Okay, so kuya, what will... Thank you. And? Happy birthday, Arila. Okay, thank you so much. Sit down na. Ikaw, what will you say to me mo sa ating birthday girl? And happy birthday. Okay, ikaw. Birthday. Ayun, ikaw. Thank you, Arila. Ikaw, alindrik na. Padoon ko yan. Kaya pag-thank you na kay Arila. Padoon niya bawiun. Okay, unsay mas storya kay Arila? Happy? Unsay mas storya? Happy? Pista. Pista rin, pista. Dili ka pista Arila, dili ni pista. New Year. Hey! Kusga, kusga. Kusga, Jod. Salamat sa... Ayun, kauna na. Salamat, ibaba sa... Salamat sa... Ayuda. Ilig ko na dito. Imagam. Si Hinabang, dili. Dili, ay hinabang. Hinabang ko. Okay, what will you say? Happy birthday. Okay, sit down. O, ikaw. Salamat. Kusga. Salamat. Salamat sa... Salamat sa bugas. Strawberry. Grapes. Grapes. Mango. Mangga. Apple. Orange. Orange. Umanang grapes. Unsay mo ha? Salad. Unsa. Kusga. Salad. Unsa ayaw lagi. Apple. Apple. Pinya. Pinya. Apple. Apple. Dragon fruit. Dragon fruit. Avocado. Avocado. Okay, galing nga. Okay, walang mouth. Okay, kiss. Coconut tree. Coconut tree. Apple tree. Apple tree. Mango tree. Kusga. Mango tree. Kusga. Unsay mo ha? Christmas tree. Unsa kusga ti kusga. Ready, go! Christmas tree. Unsay Christmas tree? Bilasi ko. Sige. Tree. Watermelon tree. Dili na tree ang watermelon. Okay, sit down. Go. Uungon tree. Mansanitas tree. Birds tree. Unsay mo ha? Birds tree. Birds tree. Ikaw, give me the name of a tree. Lansones tree. Lansones tree. Apple tree. Umanang apple tree dito. Unsay mo ha? Rambutan tree. Rambutan tree. Imo ha? Very good. Tilapia. Tilapia. Alwa. Alwan. Manta. Pantat. Gurami. Gurami. Tamba. Kusga. Tamba. Tamban. Urumut. Moro-moro. Barilis. Fishball. A fish. Go. Tilapia. Tilapia. Goldfish. Old fish. Unsay mga fish. Lukos.
Unsa imuha? Baboy. Baboy, imuha. Manok, pili ka manok. Tama, upat lang pili ka manok. Ikaw, give me a name of an animals with four legs. Go! Elephant. Elephant, imuha. Giraffe. Giraffe, very good. Parrot. Parrot, Dragon. dragon, Langgam. langgam, Langak. langaw, Ukok. ukok, Lampirik. lampinig, Dragonfly. dragonfly, buyot, imuha. Malanggal. Isda, Mamalangga. malanggal, hindi ka mahala. Pero masuk mo, ikaw, unsa na hayop ang mulupad ko? Sukan. Tsukan, Lamok. lamok, imuha. And swell. Okay, so mag-thank you muna kay Baby Arela. So kuya, what will you say for birthday girl? Thank you. Basta mag-thank you gumagan. Sa pa? Salamat. Basta magsalamat, kuhaan. Basta nabilin. Nagsalamat ka, ulingkod na. Okay, ikaw, what will you say to Baby Arela? Salamat, Arela, and happy birthday. Okay, ikaw, onse na storya. Salamat, Arela, and happy birthday. Sa pa, Jod. Ang hapon. May hapon po.